Hola chicos y chicas, bienvenidos a Tecnity, mi nombre es Samuel y hoy vamos a ver estos auriculares premium de la marca Corsair. ¿Me acompañas en esta aventura? ¿Sí? ¡Vamos allá! Aquí tenemos la caja de los auriculares gaming de Corsair. Es el modelo Void RGB Elite USB con sonido Surround 7.1. Es compatible con iQ y está certificado para usar en Discord. Aquí nos especifica que son auriculares para PC. Por este lateral tenemos esta frase. Por la parte trasera tenemos la descripción y las especificaciones en varios idiomas, incluido el español. Y por este lateral tenemos la marca, la foto de los cascos y el modelo. Pues vamos a abrir la cajita. Dentro hay otra caja y tiramos de ella hacia afuera. Aquí la tenemos. Lo primero que encontramos son los cascos, que cuentan con almohadillas con memoria y una rejilla de microfibra que resultan muy cómodas. Por este lateral tenemos la marca y el logotipo se ilumina en varios colores, ya que es RGB. Vamos a quitar el protector para que lo puedas ver mejor. Aquí dentro tenemos unos transductores premium de neodimio de 50 milímetros, ajustados a medida. En este lateral tenemos el micrófono, que es abatible. Aquí tenemos el logotipo de Corsair, que se ilumina también en RGB. Y vamos a quitarle el protector para que lo veas mejor. Aquí tenemos el botón para activar o desactivar el micrófono. Y aquí arriba tenemos la diadema, que es ajustable. Como puedes ver, es ajustable. Y aquí tiene las medidas. Y por este lado igual. Aquí tenemos el cable y el conector es un USB. Y el cable de los auriculares mide 1,50 m más este trocito son otros 50 centímetros y en total tenemos 2 metros de cable. Y dentro de este paquetito tenemos las instrucciones en varios idiomas, incluido el español, la guía de la garantía, el riesgo eléctrico, información de seguridad. Y por último tenemos este cortavientos. Y el cortavientos lo pondremos aquí en el micrófono. Hacer un poquito de presión para que encaje. Una vez introducido, ya no hay problema. Y así quedarían nuestros auriculares con el micrófono y el cortavientos. Aquí tenemos el conector USB y quitamos la tapita protectora. Y lo conectamos a nuestro PC. Aquí tenemos el micrófono, que es omnidireccional. Y aquí tenemos una lucecita LED de color rojo. Aquí tenemos el puerto USB de mi PC. Y vamos a enchufar el conector USB al conector de la torre. Y tan solo con este gesto ya podemos empezar a usar nuestros cascos y nuestro micrófono. Ya lo he conectado al ordenador y como puedes ver, el logotipo va cambiando de color. Lo podemos configurar mediante la aplicación iQ. Podemos cambiar tanto el color como los efectos de iluminación. Aquí tenemos el botón para silenciar el micrófono. Al pulsarlo, vemos que el LED del micrófono comienza a parpadear en color rojo.
Eso significa que el micro está desactivado. Para activarlo, volvemos a pulsar y el micrófono funciona correctamente. Y por aquí abajo tenemos el control de volumen. Si deslizamos hacia abajo, bajaremos el volumen. Y si deslizamos hacia arriba, subiremos el volumen. Ahora me voy a poner los cascos para ver cómo quedan y cómo se escuchan. También haremos una prueba de cómo se escucha el micrófono de los cascos. Pues vamos allá. Suscríbete. Ya lo tengo puesto y la verdad es que reduce bastante el sonido que puedes escuchar a través de ellos que procede del exterior. Casi me cuesta escuchar mi propia voz. Ahora mismo estamos escuchando el audio de este micrófono. Ahora lo vamos a apartar. Estamos probando el sonido del micrófono de los auriculares Void RGB Elite de Corsair. Y así es como queda el lateral izquierdo y el lateral derecho. Al pulsar aquí desactivamos el micrófono. Mic feedback off, mic off. Mic feedback on, mic on. Y como puedes ver se enciende una luz LED de color rojo. Off, mic off. Mic feedback on, mic on. Cuando la luz está apagada es que el micrófono está activado. Pues ahora vamos a hacer la prueba de los auriculares. Me voy a poner en pequeñito y voy a abrir el juego de Star Wars para probar el sonido, ya que este juego trae sonido surround. De momento lo que he escuchado son unos graves bastante buenos para hacer unos auriculares y los agudos son espectaculares también. Vamos a comenzar una nueva aventura para poder escuchar el sonido envolvente 7.1. Se escuchan las gotas de la lluvia cayendo. La verdad es que es bastante inmersivo. Casi no escucho mi propia voz con los auriculares puestos. Oye, no quiero cortarte el rollo, Cal, pero el jefe quiere verte. Puede ser algo bueno. Aquí está, jefe. Hay un fallo en la línea pieza. Los conectores de carguero no van. Necesito 2 obreros que suban y aseguren los cables. No es una maniobra fácil. El gremio os pagará el doble por esto. Venga, Cal. Más créditos no vendrían mal, ¿eh? Vale. Muy bien. Vamos. A trabajar. Por aquí. Voy, Prof. Pues se escucha la mar de bien. Siento, Cal. No te preocupes. Sinceramente se escuchan súper bien. Aquí arriba. Detrás de ti, chaval.
años que no veo una Lucra Hulk. Sí. Años. Nos darán una pasta por ella. Realmente se escucha pasar el sonido Venga, de adelante a vamos. atrás. Realmente se escucha... Realmente se escucha pasar el sonido de atrás hacia adelante, de adelante hacia atrás, y de izquierda a derecha, y de derecha a izquierda. Pues vamos a salir del juego. Me voy a hacer grande de nuevo. Y realmente estos cascos me encantan. El sonido es súper bueno. Pues ya hemos llegado al final del vídeo y nos vemos en el próximo. Hasta pronto.